Lo ani kena, Alhou no nongu kümtsü kümgha tsü peni, nongu ikhu ani. Ado hipau ningu ishi, vektiu kepu shini shiani aküphüghü la ye, camp arrangement. Tipau gholo, light refreshment, wash up, eno tipu gholo no introduction tipu do ani kemu ningu aküpüghü introduction eno camp arrangement tikuma hihi pekhal veni shiani. Ishi ningu hihi hughi lo akeu registration ithe kutola ye lo tsüni küthü. Aki kihi lo tsüni küthü shilo ani. Hughi lo akemi kümtsü shikimthe ani, ningu aphulo küxü, akichemi aluchemi keke, eno tipu küxü khan keke, ithulu ani, eno ningu no ithe achekeu hutoi, timi no tokha ughucheni, ikemu, tipau. SBAK Aizuto no aküpüghü kivishi eno, ishi March khi 12 lono 14 kutolo Zonal Fathers Camping shipeni keghenguno aküpüghü shisükeu hutoi itehi ni Atoizü area mqo ye ni Lumtsami Luza panongu khunju püzü no ni kijeu kajoto vecheo no ilo nangala itoi camping qo shilupeni ke. Eno aküpüghü ajeli thokha la ako küpüghü shiaghi no, ashi küpüghü shiaghi no, keu küpüghü shiaghi no mu shilupeni keghenguno hitoi ighono jukighile pu shi mla pe khipe paghi tsükehu ningu ye ishi Atoizü area lo apuno qo sasü hipau lono camping shilu ani, Fathers Camping shilu ani. Ningu no ngo akeu aküla khope piyeveni. Hino apuno qo no zünikeu hino alikhuli shi akeu ghazü. Itehi. Hino ni Lumtsami Baptist Akho lo azano qo no ichimi alikhuli shi tsa keu. Hiye ni sakeu mqo no vele. Ye church leaders qo ngo ani. Ni Lumtsami Baptist Church lo azano qo vecheo no hitoi chukukusho mla thi tsa ani. Hili no panongu no chukukusho thokha mla thi tsa nani. Itehi. Itehi ye hila no alikhuli shi ani, ashigha tha ani. Itiji chünikeu ghenguno, ni Lumtsami Baptist Akho lo, azano qo vecheo no ishi. Ighono alo kepu shi, mla thi tsa ani panongu shikimthi. Alhou no panongu kümtsü kümgha tsü peni. Eno, hi ningu no agho kihi ngo akeu hipau no, nanga shi ani. Hiye, Lumtsami, eno iku huku no sapotimi luza ikeghi ani, tishi eno Lumtsami ngo sapotimi küma luza kikiche hipau lono, nanga hipau lono, ishi Fathers Camping shilu ani. Aji yeti amakan ahatu Fathers Camping karni aishe SBAK pura etu zonal camping, area wise pura Fathers Camping kuribole sob etu program kuri dishe makan bi. Aji pura shuru hoi kena Atoizü area te fathers khan, baba khan loi kena yate camping kuri ase, aji start hoi ase. Etu between Lumtsami and Sapotimi te ase. Hoile bi etu main part tu Lumtsami. Tai khan initiate loi kena etu Sri Kajoto tai pra etu khan sob banai kena camping spot tu enika bhal banai kena ase, yate pra camping hoi ase. Itia. Etu Nanga River ase, etu niche jaise koile tu Mokokchung side phale jai jabo, etu nodi tu aro niche phale tu Dikhu hoi jabo. Etia olop introduction, introductory part ase. Kiman jon ahi ase, prarthana shuru hoi ase. Update kuribo de. Etu chapel hall. Yate para church program loi thakibo. Alhou no ningu shaji ruktospeni eno ningu no khevekeu, niphughi nikuko eno nikibo. Alhou no. Sabi eman bhal para arrangement kuri kena ase. Ghona lo ke pushi, shi rukile pushi, mla pepa tsani. Te rukile pushi mla pepa tsani. Khona na itaghi camping, mamu picnic ko, family picnic ko, ighi kepshena paye, ighono lo kepshe anke ono, pu khopesü, nongu piani. I gate haktropu fencing süpe pani. Yeghi kulu, yeghi lo akekho, tomo yeghi lo ani. Kümtsü. Itu spot laga naam tu Sereni Camp ase. SERENE, Sereni. Sereni Camp ase. Itu camp laga naam tu Sereni Camp ase de. Hi hipau panongu no mla pepa keu camp hipau je Sereni Camp ipu cheni shi. Hi mla pepa ni. Itu ghuma laga jaga ekdam bhal para ready kuri kena ase, thermocol. Itu thermocol tu ekdam garam hobo. Enika ready kuri kena rakhi dia ase. Itu sob Lumsami Baptist Church Youth Department para takhan enika ready kuri kena rakhi dia ase. Nominal fee hali kena camping kuribo paribo yate. Itya nodi te olop jai kena dekhai dibo. Ajikali tu olop garam hoi jai ase. Din tu garam hoi ase. To nodi phale aishe. Nodi phale aishe koile tu eni fresh hoi jai. Etu middle te, pani middle te enika banai di kena rakhi ase. Aru etu mas anishe thanda jaga te rakhi ase. Aru ephale ekta jaga banai di kena ase. Etu Etu nodi middle te etu bacha khan jula la koi. Bacha khan karne banai kena ase, hola hoile dangor manu khan bi uthibo paribo. Chain bishi dangor hali kena ase, reshi dangor hali kena ase. Etu jula la koi. Etu nodi upor te. Cho, sabi. Oh, pastor. Hi. Etu pastor jo to ase. Etu ekdam shikari te smart ase de. Aji jabo na shikari? Jabo. Acha, moi bi loi jabo lage de. Ami bi jabo shikari. Moi bi olop dekhai dibo aishe. Upai nai. Aru ekta chapel te jabo. Shilvin shani shike. Teniu doctor isa to atu o ala namo pe khespeni. Pa na ithe ATC la assistant professor shani pa ye. Pashkim tipa vecho no atsa pi dolo anani ni Miss Ilka, Children Education Secretary SBK. Kema vecho no atsa pi dolo anani ke yugi peso kotsani. Oko shikimthe. Eno itaghi counseling class new Reverend Gokto, Lumsami Baptist Church Pastor pavecho no lunani ito uno ilo ningu gholo ilo kepu shinani. Akini shighi ina pimta shimta na aghinamu momu ansuwai tu sha aghinamu area la lo kemkümtsü dolo. Panongu no akzüp sha aghi püzü ipesü area chairman shipene pe amo koi pu pütsü pu ite ina. Hi ASCLF la area chairman shani, niyeli tsa Baptist akuko lo akeu shani pi. Ilki ipesü ato shi kile khilvani tipo gholo. New youth leader hushto, opela ala namo upe khespeni. Pavecho no ASCLF la akeu tu shani, ena paye vekho all akuko lo youth leader shani. Ili Azatuli. Naoto Ollo, youth leader shiani, eno pa vecheo no akin finance la mlani. Vecheo new women leader hili Avikali. Atu Izi town lo women leader shiani, eno pa vecheo no aketu kupu shiani. O tihi ito no, iloghi ito no tishi kektikile leni kaite ya kemi. Olo new Reverend mla oshikimthi. Opelo o alana. Ogona atom PS pene. Oshikimthi, onga gha khapusu, ogitske. Yeshil to akuko lo, akeu shiani. New Pastor Katobi, veko akuko lo, akeu shiani. Oshikimthi, wo vekeu lo ye panongu no. Ama koi boko poke shikasi, wapa ani, ishighi no ogitske oshikimthi aye, mga kushil peni. Ishipuzü ningu ado ye kula ilai chesügena ado kaha kaha shi papa pai pekti veni kemu ikihu ningu do ye hihi electric lo gholo ningu imla kuko lo women Sunday school leader and youth leader kuma ho ketsani o group la ili antuli ena Li vituli. Ningu ke ti kshok mo yu papa pai ipu shile la mo ke.